Hello everyone, appí:lopé asin asé lékdungku, to hokoloke nomoskar. To silong ngoluk do:lu sé Bihu ko soman nirman na idung émdak ho. Édé Bihu sona muidam nolum jok dekhai pém namar ho video sém skip mapé kala dutoka. So ngok channel sém séko séko anupé gíyé jodi please like, comment and subscribe pé mitpa. So. Noluk kolop mane ngoluk do:lu sok member keijon ko akin subai ho katil luta video skip mapé. Oh, supak sé. Gídang ngolu. Apa, méporang né? Méporang. Soye borai silo. Soye. Noluk amin na lubi kito baru. Ngok amin Madhusmita Doley. Odokké? Amin Tahari Kardom. Tahari Kardom, odokké nokké? Namaskar, মোৰ নাম শ্ৰীমতী লাৱণ্য দলে। Oh, bulu supak Bihu songkolo gídak. Kalapé katil duto video skip mapé bulu kapé kapé soye ji so aram dekhai biye to katil duto. Oh, finally supak kuibong baru. Bajak mote mabong. So, sé supak finally puitakbong. Soma nirman aru. Thamo to. Oi উপৰে বৰষুণ পৰে পানী বৰাৰ ঘৰতে। Supak ekgor ko songaptobo. Odokké ngoluk do:lu sok member koné kídídém kangkin suboya. Katil lutoka. To sé appí sé ngoluk do:lu member koné. Kangkitoka. Kam mésurang nolu? Méporai. Soporang né? Oh. Appí sé ngolukké. Sé appí sé ngoluk do:lung member kídídé. Ha. Bye bye.